Idem do boja do piči. Borci, idem do boja. Poď. Idem ho trafiť trošku na chrbát. Do piče! Poď, bojuj. To je blízko, ty kokos! Dobre, ja tak pôjdem, ja aj ty. Temi. Piče! Temi, Dávaj. čo na to povieš? Piče, nemôžem na to nič povedať, lebo som kokos. Pozor, chodil ťa na to. Som kokos. Si pripravený? Nie! Počkaj. Dávaj si piča. A pál! Palím. Kde je? Kokos, Ilov! Ilov, ty kokos, to boli. Kokos, kde je? Stojte mi. A poď! A ideš ty kokos. To boli. Idem ja. Daj mi matka. To boli. Daj mi to, ja ho zajebem kokos. Nemo, natoč to. Marek, foto natoči. Poď do toho. Čo mám si iba nahrať? Aha. Kokos, dobre, ak ťa netrafím, tak ťa trafím druhý. Bravo, Andro. Počkaj. Čo som si pripravený na svoju smrť? Tak hraj! Počkaj. Streľaj. Ty kokos. Pane Bože, ty čo robíš? To dešlo, ty kokos. Ty koko, počkaj. Odozdá. Ty Ježiš. Aha, to kde strieľa, ty kokos? To do piče. Ty do piče. Ty kokos, budeš v piči. Už som v piči. Ja som To v piči. Piči, to dajú len traf. A to ty ty koko, ty meríš na hlavu, ty koko. Na chrbát. Chod do piče. Ježiš. A idem ja. Travo. Dám to ma, ty kokos. Ježiš. Ty kokos. Koľko to nahrá? Bolesť. Už máš pozastav. Počkaj ešte. Počkaj. Dobre, už točí. Poď. Nahrávaj to s mojou. Počkaj, nemám, počkaj ešte. Ty koko, daj! Počkaj. Fenik, daj si... Mám to! Poď, Rado! Dostal! Ty koko, jau! Všetko celé! Ty koko! Tak to bola za bolesť! Je to tam. Bohužiaľ. Kuník, ideš aj ty, Kuník? Neviem. Kuník, poď zabojovať. Poď, Kuník. Už to